kungenxa yobulungisa bethu. We are not better than those who are no more. Kodwa it is because of God's grace. Lubabalo lukwathixo. The fact that ukwazi uphakama uzinxibise lubabalo lukwathixo. Uthi lo mfo ume ngasefestireni ubona ebheka outside ihamba icela amaliso. Athi lo mfo, thank God that I am not a beggar. The beggar saw a naked man misbehaving up endleleni. Athi the beggar, thank God that I am not mad. The mad person uyazihambela apha endleleni ubona i-ambulance ingxamile endleleni ileqa esibhedlele. Ithi lena xa ithetha athi thank you Lord oba ndingaguli. Sebenhle sithandekayo uthi lona usesibhedlele ulali ngomqolo ebhedini ubona next door kugqunywa i-castings zenhle inyembezi zinqumeza umbombo athi thank God that I am still alive. Mna nawe namhlanje silapha asilelanga ngomqolo ebhedini ngoba uThixo usakhungile ngobomi bethu. Ndivumeleni ndithi senzelwe ingcebo. Kukho mama ontangandini namhlanje, in fact yesterday as we were busy working emsebenzini uthi lizole xa ebalisa athi inhlungu eyenzeke ehlaleni ubhubhu mama. Lo mama uqaqanjelwe ngamazantsi esisu wabalekiselwe esibhedlele kangaphinda buke. Utata uleli akavuka. Uthi maliso lendibukela abantwana ababini phakwa 20s bephuma bebebabo babini beyofuna uncedo. Uthi ndathi ndalila ndihlele endlini ngoba kaloku lo mntana lo mama khangagule bebe right izolo ngento engesiquphe ngephanyazo. Izinto ezenzekayo emhlabeni zibuhlungu. Yiyo loo nto yawumva uJeremiya xa ethetha athi ilizwe siphila kulo athi lidlakadlaka okomandlalo omdala. Athi liyatalasa okwencila. Lilizwe esiphila kulo alina direction. Uthi utata engutata asibone eyi-boyfriend emntaneni. Lilizwe esiphila kulo lidlakadlaka linyukunyuku. Omama bebabadala asibone ngubhente enobhente. Lilizwe esiphila ngalo namhlanje. Unzima kwilizwe esiphila kulo. Kodwa nivumeleni ndithi kuzo zonke izinto sigaxeleka kuyo masimbulele uThixo ngokuba ngabana sisaphila. Le veki yimini okanye olusuku namhlanje i-emphasis day yimini yamanina. Kweli bandla lamalindi siye sinikwe i-theme, sinikwe nentshumayelo. Some of us will take the theme and the chapter. That's it. It's a theme moving with compassion. Ndakhawuleza ndayokhangela wathi umcacisi xa yendicacisela nge-compassion. What a deep feeling of sadness or care for someone who is hurting or in a trouble, pair with strong urge to help them, which is ndoni i-compassion. Uthi ke umbhali xa ethetha it does beyond just noticing pain. It moves you to take action to make things better. You don't just feel pity for that person, but ubona kukho intswelo yokuba ngabana mandiphakame ndenze something. Uthi umbhali xa ethetha Jesus did not merely teach about love, he demonstrated God's love through his words, his touch, his forgiveness, and his willingness to
suffer for humanity. When we look at Jesus, we see what God is. Jesus sees those who are hurting. He looked beyond people's outward appearance and saw their deepest need. Jumayelo yasekuseni njena okanye emini njena ifumaneka phaa kwincwadi kaLuka nguchapter 10 nguvesi 33. Uthe umSamaria othile eseluhambeni waya kuye wathi akufika. Okay, waya kuye wathi akumbona wasikwa yimfesane. Kufika umfo kuYesu athi lo mfo, Nkosi, ndingenza ntoni ukuze ndibudle ilifa ubomi obungunaphakade? Akathi, Nkosi, senze ntoni mna nomama uNkothobe ukuze sibubone ubukumkani bamazulu? But lo mfo wanomdla ngoyena. Nkosi, ndingenza ntoni ukuze ndibudle ubomi obungunaphakade? Ndingenza ntoni, Nkosi, oba ndibe khona ebukumkanini xa ubuye kwesibini? Mhlawumbi lo mfo obabeze kum bendizawuthi, hayi man, khawuye kumona uzawungena ebukumkanini. Mhlawumbi bendizawuthi khawuhlukane nochuku, mhlawumbi uzawungena ebukumkanini. Mhlawumbi bendizawukuthi khawutshintshe izindlela zakho khona ukuze ube khona ebukumkanini. Yekale ntimbi uyenzayo each and every day, each and every night, uzawungena ebukumkanini bakamazulu. But uYesu, listen to Jesus, I am pendula. Uthi kubhalwe ntoni? Ufunda njani wena? In fact, uthi lo mfo inkosi ithi iBhayibhile emlinga. Yintoni ummelwane wakhe? Uthi uYesu kubhalwe ntoni naye? Uthi lo mfo xa ephendula, emthandazweni kubhalwe uthi emthethweni kubhalwe ntoni na? Ulesa njani na? Waphendula ke wathi, uze uyithande inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho iphela, nangomphefumulo wakho uphela, nangamandla akho ephela, nangengqondo yakho iphela, nommelwane wakho njengoko uzithanda ngako. Utheke kuye uYesu uphendule walungisa, yenza oko wobudla ubomi obungunaphakade. Ngeyena ethanda ukuzigwebela wabuza umbuzo kuYesu oba ngubani na ummelwane wakhe. uYesu ke into ayethanda ukuyenza back then wayesithi xa efundisa abone umuntu phaa elima enza umzekeliso ngalamlimi. Kwanyanzeleka uYesu enza umzekeliso ngezinto azibonayo. Uthi kulo mfo kwabakho ndoda ithile eyagaxeleka eziyangeni. Lo mfo wagaxeleka eziyangeni eJerikho. Basababhali ke xa beyicacisa iJerikho yayingendawo inhle ithandekayo. Yayindawo enezihange, allow me to say, eyayisetyenzwa ngabantu abavuma ukusetyenziswa nguSathane. Yayindlela enamaxethuka eyayingathandeki. The Bible says lo mfo wayogqitha kuloo ndlela, wadibana ke namajoni ongendawo, amosa, amshiya ephakathi kokufa nokuphila. But kwaba uThixo nguThixo ongaxakwayo, wakhawuleza uThixo wathumela umLevi. Utheni bamthumele lo mLevi? Umthuma kulo mfo unamanxeba, umthuma kulo mfo uphakathi kokufa nokuphila, umthuma kulo mntu need
uncedo. Ndivumelene ndingagqithi kule ndawo ethi bakhona abantu uThixo asithuma kubo abaphakathi kokufa nokuphila. Ingaba ndenza ntoni na? Ingaba wenza ntoni na? Our God made a provision. Kaloku sinoThixo onganqatyelwa nto. Wakhe wabonwa ngenye imini nguDanyeli. Wathi kukuThixo osemazulwini, oqondeleyo ezantsi, othi makakubone ukufa kwethu. In fact uthi makwenzeke kuwe kumkani, even if sizayokungena edikeni lomlilo, even if ndizayokungena emngxunyeni wengonyama. God, I want you to know this. Even if akasihlangulanga but asizoguqa sizakuba, because he's trusted his God. The scripture says akaxakwa wathumela umpristi. Ndithe xa bendimzoba umpristi ndabona indoda eyayinesidima, umfo owayebekekile, indoda eyayibizwa ngamagama amnandi. Xa ungumntwana kaThixo ubizwa ngamagama amnandi. Uthi ngoku ngenguye umfundisi kuthiwa ngumama umfundisi, ngoba kaloku ngubani ungumntwana kabani kaThixo. Indoda eyayibekekile, unyawontle, umlungiseleli, umvangeli wendaba ezilungileyo. Wathuma uThixo lo mfo. The Bible imane sithi umculo umoya wesipofredo. In fact xa yayicacisa athi ngathi ndiyambona lo mfo ephethe izixhobo zokwalizwi, ephethe izinto zonke ekumele uziphethe ngelo xesha, ebheka phi enkonzweni, eleqa uyoba yintsikelelo kubantwana bakaThixo, eshiya ngasemva lo mntu uThixo amthume kuye. Akalali, akozeli umgcini kaSirayeli. Uthena agqithe umpristi, eleqa enkonzweni, engakhange amneke noba ubani kwenzeke ntoni, but oyena mdla wakhe wayeleqa okokuba ngabana ayoba yintoni, yintsikelelo enkonzweni. He passed by on the other side, eleqa uyoba yintsikelelo. Mhlawumbi wayeleqa uyovula inkonzo, kodwa izulu lona alaxakwa, lathumela umlevi. Ebantwana bakaThixo, when I realize xa ndijonga lo mpristi, kukho izinto singamaKrestu, kukho izinto esizenzayo singabantwana bakaThixo ekumele okokuba ngabana siyazenza but asizenzi. Lo mpristi ushiya lo mntu. Akungeni nam nawe namhlanje silapha sishiya abamelwane besidinga. Ushiya isihlobo sakho sikudinga. Uthomnye xa yethetha kum athi jonga Lily ebeke wandithumela imessage, I couldn't respond. Little did I know okokuba ngabana uzawusidyusa amasi. Oba bendiyiphendula ifowuni ndaresponda, mhlawumbi ubani ngesaphila, kodwa ngenxa yobubhisi nokuxakeka kwethu khange ndiyiphendule ifowuni, khange ndibuyele nobuyela kuye. Masala amahle, maKrestu amahle, masimcele uThixo asinike iliso lokwazi ukugqobhoza. At times you don't have to ask, but uThixo akunike iliso lokwazi ukugqobhoza. Uyibona intswelo kude okokuba ngabana this person, she really needs me. Angangathethi asele atye ashwagandaza lapha emhlabeni, but as a Christian I need to be able to see so that I can help. Abantwana bakaThixo bayatshabalala, bayemka ngokumka, bade balishiye ibandla, and yet ndikhona ukhona to prevail. Jilombani uThixo wathumela umlevi, naye wayebizwa ngamagama, engumntwana kaThixo. Engumntwana
engengomntu kaThixo. Sonke singabantu bakaThixo, sadalwa nguThixo. Kodwa yena nto ibalulekileyo ndiyamvuma nalo Thixo, ndimlandele. Therefore sibizwa uba singabantwana bakaThixo. Naye wayengumntana kaThixo, izulu limthembile. But lo mfo ithi iBhayibhile wambona uba ngumntu wasondela, wa-curious okokuba ngamana abone uba ubani, kwenzeke ntoni. And then that was it. Uthela bambona uba ngubani, wenzeke ntoni, wamshiya, wagqitha wena. Yaba mfanekiso ngqondweni kaThixo noSathana kweliqala, esithi uThixo ngapha nakuthi mthumile, esithi uSathana usumbone, uzakudisappointa. Look at him. Yabantwana bakaThixo uke wathi umama uMthothwa ethetha phakathi evekini eshumayela, wathi ndinabantwana phaa endlini bomyeni, ndibe nalo wam nomyenami. Uthi ndanika kwaba bomyeni isitixo sam, ndathi hamba khawundele endaweni ethile ngale moto. Uthi ndimvethethe isitixo esiya koobrother bakhe esithi, look at mommy, she trusted me. Unika isitixo semoto yakhe, imoto kanokutsho omama ndihambe, uyabona uyandithemba. Uthi lo mfazi sithenjwa nguThixo. Uthi uThixo kanenanga nje ukundithemba, undithembe ngelizwi lakhe oba ndizoteketa kule ndawo. Ebantwana bakaThixo uThixo uyasithemba. Uyakuxelela usisipho ndiphangela naye apha emsebenzini. Izolo bendifrustrated ngindleleni, ndifrustrated ngayo. But I realize oba even though uThixo uyazile uba ndizawuba busy, and unjenje uyazile uThixo uba andizophuma early like last week, ndizawuhlala ndide ndaphuma usithi kodwa shumela ngomso. uThixo wanithemba. uThixo wanithemba umlevi okokuba ngabana he's gonna do it. Yes, umfundisi uliphoxile, but nakumdala, nakumKristu, nakumama kaDokas, nakumama komthandazi, nakwi-youth e-dynamic endaziyo, nantsi youth ekwaziyo ukuteketa ngelizwi likaThixo izawuzibonakalisa. I know she can do it. I know he can do it. Let me send him or send her. But wagqitha umlevi. Obabini la madoda yena nto ibuhlungu ngawo yayingamadoda azalayo noThixo. Kukho izinto ekumele basizenzi singomama, ekumele basiyazenza but asizenzi ngoku singomama bomthandazo. Ithi iBhayibhile emveni koko akaxakwe mos noThixo wethu, akazange abantwana bakaThixo axakwe kulephuza amaza elwandle. Bexekiwe abantwana bakaThixo uba bazawuphoncuka njani, but waphakama wathi peace be still. Lwazolo ulwandle lwathi cwaka ngoba kuthethe bani? Kuthethe uThixo. Yanga ngathi uthi kuSathana it's fine, umama uMbangala uyiphoxile, umama uNkathoba uyiphoxile, but look at that one, he won't. Hey bantwana bakaThixo, khawuvume mani usetyenziswa nguThixo. Khawuvume izulu liqhayise ngawe. Leke laqhayisa ngenye imini kuJobhi. Ithi iBhayibhile xa ithetha ngoJobhi wayenezinto zonke zelo xesha, mhlawumbi wayeyibhiloniye yelo xesha. But uthi uThixo kuSathana umqalile na uJobhi umkhonzi wakhe. Akhayisa uThixo ngoJobhi. Ithi iBhayibhile wathi uSathana hayi unobangela umbiyele, susa and you'll see. But one thing that I like about the book of Job is the fact that it invests with the first chapter, the second chapter. Imani sithi xa iphela kuko konke owayethi go through kona uJobhi akazange uJobhi amsole uThixo. Yebantwana bakaThixo at times kwimeko esigaxeleka kuzo sifuna ukumsola uThixo. Nkosi uvuma njani? Why uThixo uyeka? Nkosi bendiaplayile and bendineshore uba ndizawuthathwa ndizayozenza ii-masters zam, but uThixo njani ungavumi? Uyandibona mos. I'm that kind of a person that who works very hard for
kodwa wena nokuze ukutsala abantwana bakho bekude namadinga akho but iThixo ufuma njani okoba ngabantu ingayifumani le basari ufuma njani iThixo ndiyawufumana nomsebenzi siyakhala abantwana bakaThixo ngenxa yemeko esigaxeleka kuzo mathina itsala ithi iBhayibhile lo mfo akho nto ithi bayebheka enkonzweni hey ngoba kuthiwa ngumLevi akuthiwa ngumpriest kuthiwa ngumSamariya ithi iBhayibhile lo mSamariya wathe kude wathe kude wabona kude oba ingathi ngumntu luleli klandayo ithi iBhayibhile akanela ukubona but iBhayibhile ithi wasondela akanela kukusondela wayekhwele ehasini okanye edonkini wahlika ngoba kaloku uzawunceda umuntu hey ndizama ukuthini abantwana bakaThixo ithi iBhayibhile wasikwa yimfesa sithetha ngeviolence sithetha ngenhlungu eyahlela abantwana bakaThixo sijongile make mKristu andizothi mlindi make mKristu ngikuxelela into eyiwayo yabona abantu bathetha lo mama bebethetha ngesasanje bathetha ngemeko esigaxeleka kuzo singomama singamanini but listen to this one abantu abazokwazi ukuthetha xa mna nawe sike sisekude kunide ngoba ngabana in order for us to be a blessing we need to come closer unobangela ngoba ndingakwazi ukufikelela kwimeko kamama uGothobe it is because undikude kumama uGothobe the Bible teaches us that we need to come closer in order for us to be able to help just because ndiqhuba la corona hey uzawuza kum just because I'm educated mna ndimanage emsebenzini wami if you need my help uzawuza kum andizoza kuwe ndine professional nayo ndifunde kakhulu andinohlela iqaba andinohlela umntwana grade 12 ndine degree ne-masters ndine doctorate wena you need to come to me the Bible teaches us today okokuba ngabana eyona nto ibalulekileyo kumele uba siyayenza siyalibala ngeeposition zethu siyasondela ebantwaneni bakaThixo ngoba unobangela sizawuphendula ngenye imini andifuni uphenduke mhlawumbi wena uyafuna uphendula uzawuphendula ngenye imini sizawuphendula xa singasondeliyo the Bible says wathi lo bhuti sele esondele wabona okokuba ngabana andizokwazi uba yintsikelelo kulo mntu in order for me okokuba ngabana ndibe yintsikelelo mandihlike kweli hase ndikulo ebantwana bakaThixo sine-pride esinayo singabantwana bakaThixo yintombi kananzi intombi kananti utshini ngalo mhlaba sebhayi that's why the Bible teaches that we need to forget about our titles. We need to forget about our families. Ndiphuma kwifamily enjani, uphuma kwifamily enjani, i-background yam ndiyinkonjani, uyafika no. The Bible teaches us this morning. Okokuba ngabana we need obasehle kwindawo esikuzo. Asehleni bantwana bakaThixo ixesha limkile. uJeremiah lidlakadlaka ihlabathi linitha abantu hayi abakude bathi abakufutshane hayi nithi abakufumane abakufutshane khona bazawukwazi unceda nanqaba lemvesi uthi lo mfo
wamthatha lo muntu wahlika, wamnceda, wasebenzisa i-oil zakhe, wenza konke angayenzanga, wakhulula nokhulula into abebezinxibile phozu lo muntu wayeneked eshiwe phakathi kokufa nophika, wamthatha wamkhwelisa eqegwini, wawalk away, wawalka next to him, wamkhangelela indawo yabantu abazawuthini, abazakwazi ukumnceda. Wakhulula just like uYesu Kristu wakhulula ingubo yakhe yobuqaqawuli. Mhlana xa kubizwa kwincwadi kaIsaya obasawuthuma bonina ezantsi emhlabeni, the Bible says wathi uYesu thuma mna, ngexesha kuthiwa kuYesu thuma mna, uyalazi ihlabathi linjani, uyalazi linyukunyuku, uyayazi kuba ii-character ngee-characters. Imani sithi iBhayibhile weza kwabakhe, abakhe bamfuna, bamjiya, bamticela, bamnyelisa, ababamkela, but uYesu wayeyazi yonke laa nto, but wavuma ukuze emhlabeni. Ngenxa yabani? Ngenxa yamnawo. Amane sithi uPawulos xa ethetha sasingama-athalaba until Christ wehla ezokubopha amanxeba ethu. Kwakunjalo nakuYesu. He healed our wounds and covers us with the robe of righteousness. You know, ukuza kukaYesu, xa sijonga imeko ezoqoqosho namhlanje, andiyazi uba ngesiyintoni ngaphandle kukaYesu. Back then, xa ndandisenze isono kuba ndingenamali, kwakuzofuneka ndileqe ihobe. What about abantu babendibukele ndileqe ihobe? Xa ndileqe ihobe, it's clear abahonile. But nowadays, we don't have to bangabana saziwe abasonile. But eyona nto ibalulekileyo, we go down on our knees, sicela uxolo kuThixo. Siyakwazi uncokola noThixo. OboDaniel babenapho noMesheki bayamxelela, it was not easy. Utata uDaniel, mhlawumbi uDaniel beyakuthi mna ndayongena emngxonyeni wengonyama ngenxa yongavumi ukuguquka koThixo baleliswe, ndiguqa kuThixo endimaziyo. Remember la madoda kaloku ayekhuliswe njani, ayefume eqhela ukuthandaza njani, indlela yokwenza it was totally different from kulena bakuyo ngoku. Therefore bama abavuma ukuguqa regardless of what. Ilizwe siphila kulo limnandanga, lifuna abantu abazokwazi ukulimela izwe. We need to be a blessing. In fact, incwadi yama-Efesu 2:13 sasifudula sikude namadinga, saklinwa ubunyukunyuku besono ngegazi lakhe, senziwa bahle ngengubo yakhe yobulungisa. We need to be a blessing. He was not a Christian, but he did it anyway. Bangana bakathixo masingaqithwani mani ngabantu abangazaniyo noThixo. Zamane nsenze umzekelo ngoba kuyekhonizana baze baxabane kube kubi phakathi ngomzi. Oye kuyayiveka sathethwa loo nto, but thina amaKrestu masimcelele uThixo. Ayizulu liqhayisa ngathi uThixo singamphoki. Jesus came down to our level to rescue us and imbue us with his robe of righteousness. Wakhulula ingubo yakhe yobukhosi. Uyakumane sithi uPawulos xa ethetha athi ubunyukunyuku bethu besono ngenxa kaYesu ababona. Hey, uYesu ngokunjalo he healed our wounds and covers us, betheni 13, with the robe of righteousness. Masimcelele uThixo, ixesha liphelile. Abantu outside there, they need to know lo Thixo sikholelwa kuye. Banidi ukumbona ngezenzo, the way i-character yam mayirivile ubuThixo, indlela endithetha ngayo mayityhile icebo losindiso, indlela endenza ngazo izinto mayibonakale okokuba ngabana ndihamba nabani noYesu. Aba bantu baphandle abazoyazi uba uthe uYesu xa yesimka
njengoba uJeremiah esithi lihlakadlaka linyukunyuku, uYesu kwiNew Testament xa ethetha uthi ezi zinto ndizithethile kuni aba ehlabathini niyakuba nembandezelo kodwa yomelelayo. Ndizowuthi bantwana bakaThixo yomelelayo. I don't know about what you are going through. Uke wathi unyamama xa bendithetha ndicebe kwenye ndawo ndiyoshumayela, wathi xa efika wathi xa ndiphuma wathi mama ngani ndicela sithandaze njengoba ndilapha nje andinobophutha ngakhaya. And njengoba ndingamazi nje ndizovuswa ebusuku ko-10 kuthi abantu abandiyomlanda. Uthe efika endlini nyani utata kekho wathi mama ngani ake bendithethile ndisenzeka andimazi uphela imali uye ngengozi. Yathi kule mazi jonga mama masithandaze ngoku sithethe noThixo. Ebantwana bakaThixo izinto ziyenzeka xa simkholela uThixo. Uma simthandaze uThixo siyasiguqulele lo mama ndaluvuka ngoluvuleka but andayeka uthandaza ndiqhubekeka. Mhlawumbi ngunyana I don't know but aqhubekeka ndithandaza. Sithena basithi amen wenza imessage wathi ungenile inkosi ngokuthandaza. Ebantwana bakaThixo I don't know what you are going through. Wake wathi omnye mama wayethetha nam wathi jonga mama ngani ngelaa xesha nina nanithandazela uba umyeni amaphile aniyazi into endandikhululeka kuyo. Ndithetha ngabantu basenkonzweni. Uthi aniyazi nina umthwalo after elele wathi gxibilili ndaze ndangumntu. Uthi hayibo utathe phakani lo uthi yena kanye. Ebantwana bakaThixo zinkulu izinto esithi go through zona. Abanye bayede bayolala, going back to what I said before. Abanye bayolala bangekhange bavende okanye bakhuphele because sizivalile ingcapho. Masivuleni ingcapho masala mali. Sivuleni sayi yabona xa une-profession at times uyaze athi umuntu ndongabe ngathi ndiyazigqatsa kuba ndiyi-psychologist. Khawuzigqatse for uzuko lathi. Engekaphoxi nje. Yes, uzaza kuba mbangana phoxe but uma ukhotha bakazokuphoxa. Zigqatsele for izinto zikaThixo. I believe ukuba ngabani uThixo usinike izinto ngenjongo. Yazi uThixo bathi babala ngemoto ukubabala ngemoto ngenjongo so that uzoba yintsikelelo ebantwini. Kukabantu abazawunika uncedo lakho ngenxa yale moto. Xa uThixo ekusikelela ngeprofession noba yeyiphi uThixo unika ngenjongo so that uzoba yintsikelelo. It's high time bantwana bakaThixo oba sibe yintsikelelo. Abantwana bakaThixo they really need our help. Abantu they need to know ubuhle bukaThixo. Umzekelo wokugqibela phambi kwenza umzekelo. Omnye umama uthi ndiswelekele umama ndiyavuka ndiyenkonzweni. Umfana walapha ekuhlaleni owaziwa ungaphilanga apha engqondweni usandongcwaba igirlfriend ebehlala nayo ngoku engaphilanga. Uyagqitha uthi uyaphi uthi ndiyenkonzweni. Uthi xa ephendula uyavuya wena at unendawo yokubalekela indawo ezakuthuthuzela. Ungomama ngomso kodwa yenkonzweni ebantwana bakaThixo abantu outside there they need to know our God. Regardless of what we are going through but siyazi umhlalelo wethu uhleli uyawusukele phezu kothula umhlaba ngoba silandela uYesu othi ndaye ndifile ngoku ndingobudlayo ubomi othi ndinazo nezithixo zalo bafileyo athi banoyolo abafi abafele enkosini ngokuba bayokonwatyiswa bona. My last verse ngihlale phansi Makorinto 15 verse 58 uthi bazalwane bama bayintanda bazalwane bama bayintanda qina ekwenzeni umsebenzi kaThixo, qina ekuluphakamiseni ilizwi likaThixo, qina esimilweni sikaThixo, qina kwimbandezelo othi go through. Jela ezinyaweni zomnqamzi uthi ningakushukuma. Zininzi izinto ezibhuqisa ukholo lwethu. Ngoku sowuthe ndimamkele lo Yesu ubizwe kwezinye indawo oyaziyo uba azingqamanani
nale nkolo uyamkeleyo. Zininzi izinto ezakubangela ngoba uselapha enkonzweni zikubangela uphume ngalamnyango. Itheni imazi kwelinye ibandla. Ibandla ke layithetha. Uthi mama nganisiyacela. Awukuze mani apha ebandleni lethu. Ingxaki ngoku asibaboni osisipho enkonzweni. Abasekho. Nosisa boya besekho. Asibazi basabathini. Nomama umbangana asibazi. Siyababuza phela basixela uba kwenzeka ntoni. Mhlawumbi xa kushiye wena bazasixela uba kutheni ngayo enkonzweni. Nahamba ke ndimane ndingathiswa. Kulaa mzi ndifike bathi ukho lo mzi. Uthi lo mama umbangane ndihleli kweli bandla kudala ndikweli bandla. Ndigqibile ke phaa ku-20 years ndikweli bandla. No, 15 years ndikweli bandla. And nditshate ne-non-Adventist. Mamela ke mama ungakangxami. Le non-Adventist sadibana singekatshati. Wathi kum, no, it's fine. Singatshata. Ungaqhubeka uye enkonzweni yakho akho ngxaki. Savumelana notata ekhaya. Yena ukhonza ewisile. So ubheke ewisile ngecawe mina ngesabathi ndibheke enkonzweni. At times mama umbangane xa kukho inkonzo ezinkulu uyathi inkosikazi ndiyakucela mani oba awunayo dokasi okanye inkonzo. Siyavana notata apha endlini. Kumandi omnye kwakhe inkonzo nomnye kwenkonzo. Nami xa ndile camp meeting ndiyamcela utata oba khawukhaphe mali namhlanje oba uxakekanga uzoya kudodana. Kumandi but abantu bomsi ngabo abantu bangena ehlala apha phansi. Uthi bandla akho nto yenzileyo kumandi kwela bandla kodwa abantu bomsi. There are so many things esigaxela kuzo singomama ezinobangela okokuba ngabana singaphinde sibonakale enkonzweni. Ndifuna ukuthi kuwe mntu njalo ungancama Thixo wethu uthembakele. Uyakwazi ukusulwela amadaba esingawaboniyo and then uzibuza uba kwenzeke ntoni when you glance backward. Kwenzeke ntoni kumama umbangani besingajongani ngeli hlobo. Kwenzeke ntoni? Kwenzeke icebo likaThixo. Icebo likaThixo liyenzeka ithi everything. Ndamcela uThixo makasincede ubi emhlabeni ihlabathi likhohlakele elalidalwe la perfect ngenxa yongendawo. It was unfortunate kwiplanet zonke ezikhoyo uSathane azoba kuplanet Earth. Lo gama elapha masiqine enyanisweni, masiqine ekuhambeni noYesu regardless of what we're going through. Thixo uxolo, Thixo uzuko makasikelele sonke. Xa sihamba le ndlela sikafike siseluhambeni siyagoduka asikafike. Ithi iBhayibhile xa ithetha in fact kuthiwa even the angels don't know oba uzawubuya nini uYesu. Lo gama singekamazi uba ubuya nini. Uthi uba ile verse xa ndigqibele uthi nihlale niphuphume umsebenzi wenkosi. Ngamakorinte 15:58 uthi nihlale niphuphume umsebenzi wenkosi. Uthi mama nisazi ukubulaleka kwenu akulambathe enkosini. Akho imandi ngokuyazi uba even if but ngenye imini kuzolambathe. Thixo uxolo nisikelele.